Yawqnavluf-anr dawqcawq puq ma. Nymrcif heu-anr sharnoeq hawma yawqnavluf naeq-aer yamawr joe mirnae laqkhaq caer mya de arlawq. Yawqnavluf jawrsar dov taef-a laer noeqtmq ma arlawq. Aqyuif aqnyir deuq, awqtsuif ba saqlaq daqyuif lar-euq gar baenae dawqcar arcuiv aqjeq paq dawqcar arcuiv toeqpar paq nga laer noeq nae, jartoeq nya lar ngaq bae pyawq cawq davlaf-eu yawqha cawq guv ir nya nar, aer ma, iqbax sarpyaeq ma laer aernaeq mawf mir-a. Nar lof toeqpar sawr-euq mirnae, internet jir ni-euq gar byov-aer maqngeur-aq, awqtsuif ba lawr nar teumirnae-eu maqnarhaq maqbi narhaq jir-aq arlawq. Miqyaer caev ngae laer car dawqcar lawr, yawdoer maqnarhaq meuq dawqcar pyeuf mae. Lawr nar, ardanq baebae ngae dawqcar khoer bymr narhaq ngae aer ma laer sharnoeq paq-aer lawr, aqjox ghae aqjox ghae le heu laer lawr. Aerkhawf ni dawqtsuif yawdoer mar muiq-aq nar, Miqyaer caev ngae laer lawr nar, nymrcif garkawv leukawv jir arcuiv anr la nar teumirnae-eu ghawqshaq cawv-aer mya bi narhaq jir mirnae lawr siq lawr. Nar aerkhawf ni tiqjeq maqnga, nymrcif aqdui ha tiqkawv lof-aer heu-anr sharnoeq hawma-anr lafkhoer baenae arlawq ngaq naeq-aer mawq joe ma. Iqnan nar, วันที่ 4 arlawq, bala 14 2024 arnan arlawq. Nar teumirnae nymq-mr tiq ghaq tir ghaq sar tsaf ghae kar-eu, tiq ghaq tir ghaq sar tsaf ghae-awr nae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar ma arlawq. Nymrcif nar garkawv uqdzan tsawrhaq, tsawrhaq laer mya, ตื่นเต้น nya-awr, aqmya armya pov davlar lawr hawrkhawf ตื่นเต้น mya. Teumirnae dawq ngaeq-eu jir-eu dawq maeqlar dawq ter ter ir laer-a. Tsawrshuif pyeuflar-euq garkawv-anr tafler-awr nae nymrcif ghaq yurgeuf ma. Nar teumirnae tsawrshuif heu, nawr ngar tsawrshuif aqjox pyeuf nga laer lawr, aqjox pyeuflar nya nga, aqjox pyeuflar nga laer lawr, yawjeq majeq tiqghaq nar, ngar iqbax zaq nya laer taer noeq noeq jawr-eu tsawrhaq jeq jawr nga lawr. Kalizaq pyeuflar lawr hawrkhawf, or ngar iqbax yawduir ma-aer jawf-awr yawduir ma-aer laf iqbax zaq pyeuflar mya nga laer lawr. Haeq nymrcif nawr ngar Kalizaq pyeuf-eu tsawrshuif pyeuflar ma laer aer-eu garkawv tafler-awr nae ghaq yurgeuf ma lawr. Nymrcif nar yawduir ma-aer muiq-eu pardmq pyeuf mae, nawr ngar aqsurghaq le laer aer duq naeqlaf-eu pardmq pyeuf nya lawr. Nar teumirnae nawr aqsurghaq le laer dawrcoeni aertaq mya aer jir ni. Teumirnae-euq tiq ghaq tir ghaq sar tsaf-aer kar-eu ngar jir ni sar tsaf ma lawr. Yawqha yawqha sar tsaf-awr nae tiq ghaq tir ghaq tiqkawv lof-aer ghaq bi yurgeuf lar kar-eu lawr. Nar teumirnae tersar aqjox-aer nya, gaqmar lar mya laf nar, ardzaeq-aer cuiv nya laf laer khawf aerlaf nya taef de lawr. Miqgaqlaqbaq laer mawf geuf mae teu-awr, miqgaqlaqbaq. Ok, tiq ghaq tir ghaq sar tsaf-aer ma lawr, tiq ghaq tir ghaq sar tsaf-aer ma. ไทย dawq nar, Mam dawq nar miqgaqlaqbaq laer nga lawr. ภาษาไทย nar beu สวัสดีค่ะ laer nar, aqkaq nar dawqcawq puq ma lawr, dzeurlaf ngae nar uqduq tanq ma laer taef aer lawr nar, aerkhawf nymr-ar uqduq maqtanq, dawqcawq puq nar-aq ma-awr uqduq tanq nar uqduq bae naq la lawr. Nar teumirnae dawqcawq puq nar ghaq taef-a. Or ho, geufnya jeq ngar-awr siq. Tiq ghaq tir ghaq sar tsaf-aer kar-eu. Laf-anr duidui luf nga de-awr yawqha navluf-anr bae hageuf ma de lawr. Yeqsur tsawrmyanr uqmov hageuf ma. Tiq ghaq tir ghaq sar tsaf-aer kar-eu nymrcif tsawrshuif pyeuflar-euq garkawv tafler-awr nae ghaq yurgeuf ma lawr. เป็นคนใหม่ Heugar bae aqkaq dawq nar Kali laer maqanr nga lawr lawr, tsawrshuif pyeuflar-eu laer taef taq mir-aer, tsawrshuif pyeuflar laer aertaq, or, yawcur kawv nae yadzaeq dzaeq-eu, yawnav-anr nae yawba balar laer aer hmq mae taef aermawf maqngeur lawr. Teu hmq-awq ni parlar-euq tsawrshuif pyeuflar laer aer nya nga lawr. Aerkhawf ni nymrcif-aq aqdui ha ghaq yurgeuf ha guiqlanq saflar paw tafler mirnae, aqdui ha guiqlanq saflar paw tsawrshuif pyeuflar-euq garkawv-anr tafler-awr nae ghaq yurgeuf ma aer ma. Teumirnae tiq ghaq tir ghaq sar tsaf ghae-awr nae tiqkawv lof-aer anrlar-awr ghaq yurgeuf lar kar-eu laer kurcawq ma lawr. คิดถึงพี่วัน โอ้ย วันนั้นเจอแม่ด้วย ไม่รู้แม่ไหมเนาะ บอกว่าเดี๋ยวจะส่งไปให้น้องอาร์ต อะไรอย่างเงี้ย ดีใจมาก ดีใจมาก คิดถึง คิดถึง คิดถึงน้องอาร์ตนะ เป็นไงบ้าง สบายดีไหม Ok, lau mirkhanq paw jawr haw, arlawq ma mirkhanq paw jawr ha, tiqhaeq myanlar mya. Nar-aq, heukaq-anr baenae aqgar baenae jawr tsawrhaq hawmyaq jeq lawr maqsiq laer noeqnoeq jawrle nga maqlawr. Nar teumirnae aqgar jawr nae hawluf le laer bofnaeq nya maqluf. Maqbof nya nya toq laer aerlar mae lawr aer beu. Gaq tavtavle ngae maqbof nya nya ler ler laer aernaeq laf jawr mae nar aer ghawqni maqbof nya jeq maqngeur arlawr. Nar, aqbof nya deuq nar nawr aqgar jawr nae hawluf le laer tiqpov bof naeq laf sher arlawr. Ngar jir ni-eu or gawr jawr nae haw ngar de laer yasiq paq-aer aer ma. พอไปเรียนภาคค่ำไม่มีเวลามาดูเลยพี่วัน โอ้ หนักนะเนี่ย เรียนหนักนะคะ Nar aerkhawf ni สู้ๆ น้องอาร์ตเก่งมากนะคะ น้องอาร์ต laer ja kur naeq mq lof-aer arkhof tiqkhawf. สบายดีมากๆค่ะ พี่วันสบายดีนะคะ สบายดีค่ะ ดูนะคะ ร่างกายสมบูรณ์ขึ้นนะคะ แล้วก็ไม่มีท่าทีที่จะลดลงเลยแม้แต่น้อยเลยนะคะ โอเค Saqcaq jir maq-or. Ngar dawqja taer ja mir-aer saqcaq jir maqdawq nya ha. Saqcaq de, saqcaq de, tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf ma lawr, tsawrshuif pyeuflar-eu garkawv-anr tafler-awr nae lawr nymrcif. Ngar saqtawq li cae laer ghae nar yawqjawr nav myavnuiv heulof taer mitaeq naeqlaf mae lawr ngaq-euq lawr. สวยขึ้นด้วย โอ้ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ไม่มีตังค์ให้นะ โอเค mar-iq nymrcif-aq heugar nae danqbae ma mar-awr lawr lawr bi lar-anr taef-aq tiq ghaq tir ghaq tsaqtsaq ghae-awr nae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar kar-eu laer kurcawq mawf mya arlawr. Aqdui nawr ngar Kalizaq pyeuf-eu aqsurghaq nga arlawr, aqjox ghae nga laer ngaq nae aer-aq pardmq heudmq yawawq awq laer aer gar nae yawluiv luiv laer ghovshaw lar paq-aer bofnaeq taq nya aqda lo. Nar teumirnae arnawr sanqbof gui nya ngeur nar, hawle nya taef-a. Nawr aqsurghaq le laer pardmq dmq le nar hawr nae Kalizaq-eu daefzir jir anr-a lawr anr beu arlawr. Nar teumirnae hawlof-aer tiq hmq tiq hmq laer bof ghawq taq-euq jir jav nga. Nar teumirnae hmq nar, nawr aqsurghaq le laer ha, nawr Kali-euq lafkhoer nawr guiqlanq saflar paw lafkhoer aqsurghaq le laer aermawf-eu pardmq pyeuf nga. Nar teumirnae aqdui haq ghaq yurgeuf ma nymrcif nae aqjeq janr parbi taeq nga nar ngar-awr. Ngar dawq ngaeq-eu kawr nar aer de. Guiqlanq bi sar caw mawf-eu jeq jav nar jir aerlaf nya taef-a lawr. สวัสดีครับ สบายดีนะครับ ดูจากเวียด เวียด เวียด บาดเจ็บมา ดูจากเวียงเชียง เชียงรุ้ง ขอโทษ ขอโทษ บาดเจ็บมา Taiq dawq jir teunav nar gui nya mir. ดูจากเวียงเชียงรุ้ง jir arlawr. ว้าว ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ สบายดีมากๆค่ะ หวังว่าทุกคนทุกท่านสบายดีนะคะ โอเค mar-iq nymrcif danqbae ma heugar tsawrshuif pyeuflar-euq garkawv-anr tafler-awr nae arlawr nar, Miqyaer nae bimaeq kar-eu nar heugar ngar nuir nae ngaeq nga laer-aq aer ma. Aqdui haq jir ni aqjox sharnoeq nya laer khawf ni aerlaf nya taef-a arlawr. Danqbae ma de aernar bofdav duidui-a. สวัสดีค่ะพี่วัน สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ว้าว คนสวยนะคะ คนสวย Narhaq luf ma de, saqlaq ma de, guiqlanq huiq ma de arlawr. Nawr yawqjawr navluf cantae cantae haw mae laer ngar hawmawr luf ma, guiqlanq huiq ma. วันนี้เสียงชัดเจนมากครับ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ดูจากพม่า โอ้ พม่า paw nae jawr nae haw ma jeq arlawr. Maqsiq, ircuf danq gar jawr law maqsiq arlawr. Nar teumirnae or, garkawv nymr kaq-anr lafkhoer pyeuflar luf-eu garkawv teukawv aer ma, arlawr taef maqngeur nya-awr nar, heu yaerdawq khawf nymr nmr tiqjeq maqghae-a de arlawr. Nar teumirnae yamawr-eu taef khawf ni, shiqshaq-anr bae teuflar laer-a-awr. Nar teumirnae aqdui shiqshaq pawnae taer haw ngeur nar noeqtmq jeq taf laer byovcaev gar dur nga. Nar teumirnae guiqlanq sharcaw naeq nya nga. Aqdui haq jir ni hangeur jeq laer maqbif naeq nya nga laer-a aer ma. Nar teumirnae hawmuiq nga laer aer ma lawr. Dzeurlaf pov dzeurlaf jawr khawf ni Kalizaq armur irdov-awr nae cawba naeq ir arlawr. Maersaq-aer paw, maersaq-aer ngar jeq nymr hawr dzeur ghaq siq laer aer maqdan ni-euq aer ma, maqdzeur ghaq siq maqdan minav-aer tiqpov par ir sawq nar, jov-aer khawf Miqyaer laf lafkhoer naeq kar-eu nar, aqdui nuima maqtaq coer, Miqyaer nuima maqtaq coer ngeur nar-or, noeqtmq khar maqpar za-eu lof-aer tov pyeuf ir shawq nga. Nar teumirnae aqdui Miqyaer-anr baenae anaeq kar-euq arlawr. ที่ฐานเผื่อแม่หนูหน่อยค่ะ แม่หนูเป็นอะไรคะ ขอเฟซ Ngaq-euq Face laf, Facebook ngaq-euq Face laf, ngaq-euq Face รู้จักเราค่ะ jeq lawr, รู้จักเราค่ะ nar ขอบคุณมากนะคะ เรา mirkhanq nae khawfni haw arlawr. Face aqkaq pawnae de arlawr, ardeuv ghoeq mae arlawr nar, jawrlawr ma ngaq-euq tsawrmyanr lof-aer ma ardeuv ghoeq mae laer de. Nar, jov-aer aqjeq narhaq mawfnya laer khawfni ngaeq le nya taef. Maqpar ya le-anr mya. Ok, haeqgar le-anr gharduq guiqlanq shar-awr nae danqbae ma ma-aer lawr. Guiqlanq shar kar-euq. Aqda Miqyaer nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma, Miqyaer guiqlanq huiqma nymrcif. Yawduima muiq aryamq heu-anr sharnoeq haw ma. Nymrcif ngaq ha tsawrshuif pyeuflar-eu garkawv-anr tafler-awr nae sharnoeq haw mawf mir-a. Teumirnae ngaq ha ghanrcae jawr nae sheuqnaeq laf garkawv heu-aq maqyaer maryaer-aer ngaq ha ya sharnoeq paq-aer ghae-eu garkawv maqnoeq maqdur-aer dovlar-awr nae yurdov laf-awr nae sharnoeq sharsawr lar-eu, ya sharnoeq ya sharsawr-eu garkawv maqngeur. Aerkhawf Miqyaer nawr nymrcif tiqjeqpaq ngaq ha-anr baenae aqyawf ghaq aqyawf-anr baenae nawr maeqnaeq mawf-eu jeq jav mirmae laer ngar jan mir-a. Teumirnae Miqyaer-eu nawr haeq gar harlav anr-eu yawqghaq navluf nuima, yawqghaq navluf-eu nuinoeq, yawqghaq navluf-eu saflar-anr bae nawr toeqciv naeq-awr nae, Miqyaer-or ngaq ha tsawrhaq yawshuif tsawrshuif pyeuflar-eu heu Miqyaer aqjox ghae nga, aqjox ghae la laer ghovshiq ghovshaw nyani awqcawba naeqlaf lawr. Teumirnae ngaq ha-anr baenae maeqnaeq laf-eu ghaq nawr pyeufnaeq laf meuq shawr-eu tsawrhaq lar-awr nawr ngaq nae jawr nae sheuqnaeq laf-awr aqyawf ghaq yawf nae jawr nae khawf sheuqnaeq laf lawr. Teumirnae Miqyaer hae ngaq ha danqbae ngae nae ghanrcae arsaq saq keuvni nawq lafkhoer naeq ma laer Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq, aqmeq. Ok, mar danqbae ma mar-aer-awr, gar kano guiqlanq bishar cawmawf-eu jeq jav nar khawf arlawr lawr bof le nya taef-a. Nar aqbur yaf heu-aq, nawmaf jeq gharduq guiqlanq bishar cawmawf nya laer tiqpov-aer le de bur de. Ok, mar danqbae ma mar-aer tsawrshuif pyeuflar-eu arlawr nar aqmyanmyan janrlof-aer yaerbof pan ngae hmq-anr pan, maqpan de aer hmq-anr bae maqpan laer teulof ir taef-a arlawr. Ok, ardanqbae dawq-anr baenae ir ma. Ardanqbae dawq arlawr, laer danqbae lar taq nga. Daefzir yawoer hawr-eu daefzir yawshuif laer danqbae lar naeqlaf nga arlawr nar teumirnae aqjox-aer mawf nga. Yaerbof-eu lafkhoer aqjox-aer aer nga teugar kawv-anr tafle-awr nae arlawr. Yaerbof-eu lafkhoer Kali-euq lafkhoer baenae jawrle-euq maeqhu tiqjeq pyeuf yaf-awr, maeqnan Kali-euq lafkhoer jawrlar-euq nar, yawqjeq yawf-aer pyeuflar-euq gar, garkawv ghawqmyani boftaq-euq mae. Kali-euq lafkhoer maqjawrlar nae yawqjeq yawf laer pyeuf-awr, Kali lafkhoer jawrlar nae yawqjeq yawf laer pyeuflar-euq Kali lafkhoer jawrlar-awr nae yawqjeq yawf laer pyeuflar-euq ghawqmyani boftaq mae. Nar teumirnae teu lafkhoer khawf hawma nymrcif lawr aqjeq jeq-a laer lawr. Tiqnyiq smr-iq ngaq kawv siq laer jav nga lawr tiq. Aqjeq-aer nga nar dzeurlaf ngae-a yawshuif, dzeurlaf ngae-aq, yawshir khawf nymq-mr-aq yawdaef mae. Arhu-aq byov-ir-euq khawf nymq-mr-aq yapov mawr-euq mae. Ngaq-euq zaqyo heughaq-aq shir-euq khawf ghofdaef lar-awr, byov-ir-euq khawf mawr khof-eu ma. Arlawr siqba ngaq nae aer-eu lof-aer ardanq baelar ngae, dawqcar khoerbymr saqlaq daef lar nae pan-euq dawqcar khoerbymr maqbi narhaq jir-euq lawr. Khoer hmq dawqcar khoerbymr byov-ir-aq li nae, yaerbof khoertsanr nae yurdov laf taq nga lawr. Nar teumirnae garkawv heukawv jir teu hmq baenae aermawf nga. Lurkaf sanqbof deuvma 15 deuv yaq 24 lafkhoer baenae arlawr, byov-ir aqli garkawv-anr baenae, byov-ir aqli tiq ghaq garkawv-anr nae arlawr. Nar teumirnae heu yaerbof khoertsanr baenae aertaq nar, ngaq-euq zaqyo heughaq arlawr shir-euq khawf ghofdaef lar-euq lof-aer, byov-ir-euq khawf par ghof khof lar par mawr khof nya-euq ma laer aertaq-euq lof-aer. Nar teumirnae nawr ngar jir ni-euq Miqyaer nae byov-ir taq-euq aryamq jav nga. Khoer-aq Yeqsur Kali-anr maqsiq nya lar ngae. Nar aerkhawf Miqyaer nae par povmawr khof-eu maqngeur nar shir-euq khawf ghofdaef lar-euq lof-aer laer ngae tiqjawr, Kali-euq lafkhoer par jawr khof lar ngae haeq khoeryamq baenae aermawf geuf nga arlawq. Nar teumirnae nyiq jeq tiqjeq-aq, dzeurlaf ngae-aq, iqbax-euq lafkhoer shir-euq khawfni, nymq-mr Miqyaer-euq lafkhoer daefluf-eu mae. Aqmeq. Dzeurlaf ngae iqbax-euq lafkhoer shir law hawr khawfni, haeq nymq-mr-aq Miqyaer lafkhoer daefluf-eu mae. Haeqgar yaerbof tiqcanr bae toeqmaeq taq nga. Lormav sanqbof deuvma 6 deuvyaq 11 lafkhoer baenae, heugar boftaq nga maqpar pan ma de. Nawmaf khawf iqbax-anr nae shirdzeur-awr, Yeqsur Kali-euq baqdanae Miqyaer-euq gharduq daefluf-eu ma laer yawqhar yawqha sawr-awq. Yawqhar yawqha sawr-awq. Kalizaq pyeuflar-eu ngeur nar, or, ngaq gharduq muiqni, ngaq gharduq nae tsaq mae, tawhmq khawf tsaq taef, nawq gharduq nawq daefzir muiqlar parlar, nawq daefzir daefmuiq daefdzaq larni gharduq yawmuiq taef. Aerkhawfni taef maqngeurni yaerbof heu tsanr paq aer-eu, Yeqsur Kali-euq gharduq daefma laer yawqha sawr-awq jeq. Nar teumirnae nawr ngar Kalizaq pyeuflar-euq ngeur nar, ngaq-euq gharduq taef maqngeur nga. Aqcawq-eu gharduq khawfni ngeur nga. Aqcawq-eu gharduq khoer-aq, Yeqsur Kali-euq gharduq, Yeqsur Kali-euq baqdanae aqcawq-eu gharduq khawf pyeuf-ir nya. Arlawr nar teumirnae, yahaw tsaf-aer nga maqngeur nar, kar nawba ngor ngar nga de arlawr. Heugar baenae boftaq hmq aqjeq laer boftaq nga laer ngaq bae tiqpov plaev naeqlaf sher arlawr. Aqkar sanqbof mae laf teu. Aqjeq laer mawf geu. Aqkar nawba guiqlar ma ma-aer arlawr, nymq-mr aqte guiqlar kar baenae aqkar sanqbof jeq-a sanqbof-a. Smr, dzeurlaf ngae-aq, yawzanr khawfni nymq-mr-aq yawshaef pyeuf-eu mae. Dzeurlaf ngae nawmaf-euq yawzanr pyeuf-eu khawf, nymq-mr-aq Sanqpaq Yeqsur-euq lafkhoer yawshaef pyeuflar-euq mae. Khoermirnae, yawshaef-euq zaq lof-aer daef-awq. Arlawr pi, Erpersu sanqbof deuvma 5 deuvyaq 8 lafkhoer, nar 7-anr nae 10 lafkhoer khawfni haw-ir nya nga. Nar teumirnae, dzeurlaf ngae-aq yawzanr law hawr khawf, nymq-mr-aq yawshuif, nymq-mr daeq jaluf-eu nyiq jeq jav nga de. Yeqsur Kali lafkhoer maqjawr lar ngae hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer jawrlar ngae beugar-eu jeq laer heumya jeq tiq nyiq smr lof-aer, aerma arbar mawrlar paq-aer aernaeq laf-eu jeq nar hmq nar beu yawzanr gar nae yawshaef lafkhoer jawrlar-euq laer lawr. Nar yawqjeq tiqjeq-aq, dzeurlaf ngae-aq naef sanqpaq hawr-eu mirtsaq-euq maeqnan cantae-eu lafkhoer yawqhar yawqha dawqpae taq-eu, dawqpae taq-awr nae daef-eu khawf, nymq-mr-aq Yeqsur nae saflar bimr shawr-awr nuima hawr-eu daefzir mrshawr, yawshawr saflar nae bi lavshawr luf-eu mae lawr. 1 Gawrliqtu sanqbof deuvma 6 deuvyaq 9-anr nae 11 lafkhoer jir haw-ir nya nga. Nar teumirnae, haeqgar hmq nar jeq, dzeurlaf ngae-aq jeq, naef sanqpaq-anr baenae, mirtsaq heusiq-anr baenae khardaef mawf lof-aer daef, yawqha nuima lar-eu lof-aer mrmr daef nga. Aerkhawfni iqnan-aq Yeqsur Kali-euq baqda barnae nawq ngaq-eu daefzir muiq-eu shawr-eu yawshawr saflar sheuqghae-eu lafkhoer daefzir muiqlar paqlar luf nga. Yawshawr saflar sheuqghae luf-eu lafkhoer daefluf-eu aryamq-anr baenae aermawf geuf nga. Teumirnae ngaq jeq tiqjeq-aq, dzeurlaf ngae-aq naef sanqpaq-euq zaq pyeuf-eu khawf, nymq-mr-aq Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu mae. Gar hmq nawq-aq tiqpov pan ma arlawr. Tiqpov pan le. Or, maqngeur mr teq baq nga. Nymq ha laf-anr yawqha navluf-anr bae dawqcawq puq ma de arlawr. Yawqha navluf-anr bae nae hageuf ma. Yawqha navluf jawrshar dov taef laer noeqtmq ma de. Mawrlar taef-awr. Yaerbof heu tsanr nar-aq gar anr nga nar, 1 Yorhaq sanqbof lafkhoer baenae anr nga. Yorhaq sanqbof, 1 Yorhaq sanqbof deuvma 3 deuvyaq 10 lafkhoer aqjeq laer aer nga. Khoermirnae, Miqyaer-euq zaq hawr-eu naef sanqpaq-euq zaq beugar-euq byacaevni siqlar-eu mae. Tsaq-awr dawr-eu jeq maqmr-eu tsawrhaq hawr-eu yawqha-euq maernmr-anr maqgaq-eu aqsurghaq maqkaq, Miqyaer-euq zaq maqngeur-a. Arlawr, yawqha maernmr-anr bae maqgaq-eu aqsurghaq maqkaq, Miqyaer-euq zaq maqngeur-a. Yawqha maernmr laer aer ngae tiqjawr, heu nar beu arbar mawrlar paq-aer laer taq-anr lawr. Nar teumirnae, yawqha maernmr, yawqha dawqpae jawr tsawrhaq, Maqgaq nya-eu ngeur nar, nawr beu arcuiv sharnoeq paq dur nya laer aerlar-eu garkawv, yaerbof ardeuv pyeuf nya teu-a lawr nar. Teumirnae dzeurlaf ngae-a naef Sanqpaq-eu zaq pyeuflar hawr-eu khawfni, iqnan Miqyaer-euq zaq laer pyeuflar-eu ma. Aqmeq. Dawqcawq puq ma, dawqcawq puq ma de, guiqlanq sharcaw naeqlaf, guiqlanq sharcaw naeqlaf de, uqduq nar nya. Ok, aqkar nawba arsaq saq-aer ngae guiqlanq sharcaw ma-awr. Aerkhawfni nymrma tiqha tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf tawv maqsiq. Nymrpov-aq, nymrpov-aq nyiq yawhuiq awqsoer nar, daefzir yawoer hawr-eu yawshuif garkawv tafler nae nymrpov nar, nyiq saflar paw muiqlar parlar-euq aqjuq arluv pyeuflar-euq baoq garkawv lawr nar, aqkar nawba jeq aqjuq arluv garkawv par dzaqlar-euq mae laer par noeq jeq. Arbar pyeuf nga lawr. Aqjuq gar nae teu aqjox-aer arluv pyeuflar nya nga lawr, baoq, baoq jav nga laer lawr. Arluv baoq jav nga aer maqngeur de lawr. Aerkhawfni Miqyaer nae baetaq-euq zanqler paq-aer ghae-eu jeq khoer jav nga. Aqdui-anr bae bimawr naeqlaf-eu jeq. Saflar paw muiqlar parlar-euq garkawv tafler nae-a lawr. Tiq, tsawrhaq tiq ghaq teu Yeqsur-anr jan-awr nae hageuf ngae, aqyawf-euq daefzir-euq lafkhoer muiqlar parlar-eu baoq maeqtaq, maeqtaq, mor, ภาษาอังกฤษ nga nae ngar jir nae aqkaq paw nae guisaef taq mya. Muiqlar parlar-eu baoq gar mrlar-eu mae. Heu-aq, aqjuq arluv pyeuflar-eu baoq lof-aer dur-eu mae. Yawoer byov-ir-awr nae yawshuif daeflar-eu nar teumirnae, aqdui saflar paw muiqlar parlar nga. Nawr ngar Yeqsur Kali-eu lafkhoer jawrlar ngae, tsawrshuif pyeuflar-eu laer aer-eu arluv tiq, aqjuq tiq mawr-anr nae, aqyawf aryamq zmq-awr nae, aqjuq khoer aqjuq pyeuf ngae-a tiqpawf maqhaw meuq-a nawr. Doeqlar paq-aer, guvlar paq-aer, aerma yanr paw paq-aer khawf arluv pyeuf nar jawr-a. Arluv pyeuf-a nar aqyawf aqgar jawr nga laer tae-ir paq-aer nya khoer awrlawq nar teumirnae, yawduirma muiq-eu daefzir daeqdzaq nya-eu tiqjeq pyeuf nga. Teumirnae, Kalizaq-eu tiq ghaq-eu daefzir jir ni tov lof-aer daeqdzaq nya nga. Dzeurlaf ngae, dawqpae maqjawr nanr paq-aer ghae lawr, nawq-eu daefzir nmr mawr haw maqsiq. Aerkhawf iqnan jawrganq-a, yaerbof lafkhoer khawf uqshoe danqbae lar-eu lof-aer yaerbof lafkhoer baenae tsawrshuif pyeuflar-eu garkawv tafler-awr nae bofanr taq ganq-a. Dzeurlaf ngae, iq tiqjeq pyeuf-awr, aerkhawf Yeqsur Kali lafkhoer jawr nar tiqjeq laer pyeuflar-euq. Yawawq laer nymq noeqdov lar-eu nar, ghaqkhaer Pawrluv nawr sharnoeq-eu sher-aer dawqbae ngae nyaef nyaef-aer Kalizaq-anr baenae tae-eu, khaeq-eu, aerkhawf jaq aqyawf Yeqsur Kali-anr bae hageuf, Yeqsur Kali aqyawf naeq-aer jawrle shaw-eu nar jeq-a. Maqnyaef-eu uqtaf jeq nga nar aqyawf par maeq-ir-aq siq. Aqyawf daefzir shir ngae, arsaq saq ngae keuvni aqyawf par maeq-a siq. Nar teumirnae, Kalizaq-eu daefzir jir-euq arluv lof-aer daefpov daefpar lar-eu daefzir pyeuflar nya nga. Nar teumirnae, aqjuq aqjox-aer guvlar paq-aer, aqjox-aer yanr paw paq-aer ghae lar hawrkhawf, tiqnan aqyawf arluv pyeuflar ngeur nar, yawduirma-aer hawmuiq-eu daefzir pyeuf-a nawr. Teumirnae nawq ngaq daefzir jir ni Yeqsur Kali lafkhoer jawrlar ngae, muiq-eu arluv, hawmuiq-eu arluv, dawqpae le pae mawf-eu arluv heuluv, arluv heuluv yar arluv khoermawr pyeuflar nya. Nyiq Gawrliqtu sanqbof lafkhoer arciv yawmanr nga lawr, aerkhawf ni hawma-awr, arciv yawmanr nga de. Nyiq Gawrliqtu sanqbof deuvma 5, yaerdawq khawqnymr baenae yaerbof heu tsanr yawduirma yagaq nawq. Aqjeq mirnga aernar, aqyawf daefzir paqma dir pyeuflar luf-eu mirnae, aqjeq nga, haw-ir ma, aqjeq nga laer, Nyiq Gawrliqtu nar geude keuv-ir ka-ir ka jawr maqsiq nga. Deuvma 5 deuvyaq 17-anr nae 21-anr keuvni nga de, arcuiv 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 yawmanr nga de lawr. Deuvyaq 17 aqjeq laer, teudeuv mae, yawduirma yagaq-eu tsawrhaq tiq ghaq Kali-euq lafkhoer jawr nar-aq, aqyawf tsawrhaq yawshuif pyeuflar-eu mae. Yawoer dawqtawvluf byovjir-awr nae dawqtawvluf yawshuif pyeuflar-eu mae. Mawrlar taef-awr, Khoerdeuq dawqtawvluf Miqyaer-anr nae pyeufdov le-euq mae. Miqyaer Kali-anr ghoe-awr aqdui aqyawf-anr bae tsaqler dzoerler ni janrnaeq laf-euq mae. Khoeruqtaf, tsaqler dzoerler ni guiqlanq-eu gar heu aqdui-anr bae bifnaeq laf-euq mae. Khoer-aq, Miqyaer Kali-anr ghoe-awr mirtsaqzaq aqyawf-anr bae tsaqler dzoerler ni mr-eu jeq pyeuf-eu mae. Miqyaer aqyawfmaf nae mrbanq lavbanq-eu jeq-anr maqsawr taq-aer, tsawrhaqzaq Miqyaer-anr bae tsaqler dzoerler-eu gar taf-eu dawq ngamaf-anr anaeq laf-euq mae. Khoermirnae, ngamaf-aq Kali-euq danzar geufluf-eu ma. Miqyaer ngamaf-anr bae ghoe-awr nawmaf-anr bae sharluf-eu gar dur-eu mae. Miqyaer-anr tsaqler dzoerler-awq, Miqyaer-anr bae tsaqler dzoerler-awq laer ngamaf Kali-euq danzar geuf-awr nae nawmaf-anr bae tanqshar-eu ma. Kali-aq, iqbax tiqpawf-iq maqanr-eu khawf, aqdui-euq gharduq Miqyaer aqyawf-anr iqbax bipyeuf ir-euq mae. Khoermirnae, Kali-euq lafkhoer aqdui Miqyaer-euq tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuflar-euq ma. Aqmeq. Yawduima meuq-eu yaerbof ardeuv pyeuf. Yaerbof heu tsanr yaerdawq khawf nymr bae aqjeq mirnae yawkhav khav-aer yagaq la laer aernar, heubeu ngar yaerdawq khawf nymr jawr mirnae taef-aer maqngeur lawr. Aerkhawf ni yawqgar yawfjir yagaq nga lawr. Ngar yaerdawq khawf nymr heugar jawr mirnae ngar yagaq mirnae ngar aer nga. Aqyawf ha-euq daefzir dzeurlaf ngae, aqjox lawr maqsiq. Aerkhawf aqyawf-euq daefzir haeq gar jawrduq heu tsanr bae nae jawr ngae, aqyawf-euq daefzir, haeq, deuv yaq, cirshif heu, tsawrhaq tiq ghaq teu, aqjeq mir tov caevdov lar nga-awr, maqbi janr nga yawf. Tsawrhaq tiq ghaq Kali-euq lafkhoer-anr bae jawrlar-eu ngeur nar, aqyawf tsawrhaq yawshuif pyeuflar mae. Yawoer dawqtawvluf yawdzeur nae dawqtawvluf yawshuif pyeuflar-eu mae. Yaerbof heu tsanr aermawf-aq, daefzir muiqlar parlar-eu gar aermawf-eu nga. Teumirnae, haeq gar bae, yaerbof heu tsanr bae tiqdawq anr nya. Ghawqmya pov ngaeqpov ngaeqlar ngaeqpov ngaeqlar ngaeqtaq-eu tiqjeq anr nya gar bae, aqdui hawtaq maqsiq-awr. Kali-euq lafkhoer laer aer-eu tiqdawq anr nya gar. Aqjeq mirnae nawr ngar daefzir aqjox parlar nya-eu la aernar, Kali-euq lafkhoer jawrlar ngae parlar nya nga. Aqjeq mirnae laer nar, yaerbof leucanr bae parya ghoflar nga. Miqyaer aqdui-anr bae gaqdui dui-eu mirnae, Yeqsur Kali teu iqbax tiqpawf-iq maqanr law hawrkhawf, Miqyaer aqyawf-anr bae iqbax bipyeuf ir-a jeq. Aqgeu ngae par bipyeuf ir-a nar laer nar, aqdui noeqtaq nya taef-a-awr, Yeqsur Kali shirdan ngae, lafyaq-anr bae shirdan ngae, iqbax dawqtawvluf aqyawf-anr bae nae bafdaf jir naeq-eu aryamq pyeuf nga khoer, nawr-aq iqbax mae laer aer-eu aryamq pyeuf nga khoer, aqlawq nar teumirnae, khoerngae yamq lafkhoer Miqyaer aqyawf-anr bae ghawq ir-eu mae laer taq mae lawr. Khoerngae khoergawr canr lafkhoer bae, aqjeq mir nga, khoerngae yamq lafkhoer iqbax Yeqsur Kali khoertav javluf, aqyawf teunav ni gaq nga. Teumirnae Kali lafkhoer bae nae kharlar-eu tsawrhaq ในนามของพระเยซู laer nga taqdawq nar, Yeqsur Kali-euq lafkhoer, Yeqsur Kali-euq, aqjeq paq nga, Yeqsur Kali-anr nae, Yeqsur Kali uqmov-anr nae lar ngae, Yeqsur Kali zmq-anr nae lar ngae laer aermawf geuf nga. Nawr ngar dawqtawvluf zanya nga laer. Teumirnae-euq tsawrshuif pyeuflar-eu teu jir ni zanya nga nawr. Teu-aq, nawr ngar aqdir aqmar nuima pan-awr nae maqjan-eu ngeur nar, aqghoer yawr pyeuflar nya puq gar aer nga laer teu, tsawrhaq tiq ghaq baqda bar nae tsawrhaq-euq iqbax pyaeqnaeq nya jir Miqyaer laer aqjox aer nga, tawrsar noeqpaq dov-aq. Aerkhawf ni Yeqsur Kali lafkhoer, yaerbof lafkhoer aertaq-euq yaerbof-aq jeq pyeuf-a. Yaerbof-aq Miqyaer-euq dawq pyeuf nga. Ngeur mae-awr, Miqyaer-euq dawq pyeuf nga. Huiq-eu Miqyaer-euq dawq pyeuf nga. Miqyaer-euq dawqkawq pyeuf nga. Nar tsawr garkawv-aq Yeqsur-euq garkawv taq. Teumirnae nawr ngar garkawv teu-aq, aqdir aqmar pyeuf-eu garkawv laer siqnya-awq yaerbof. Aqmyaf ghovshar boftaq khawf-a ngir, yaerbof teu-aq, maqlar parlar, povlar maqparlar-eu arbof pyeuf nga. Mirtsaq khoertav pardmq boftaq-eu arlam arlam dmq-anr nae jav. Aerkhawf yaerbof lof-aer tiqdmq maqdur-a. Nar teumirnae yaerbof-aq aqdir aqmar pyeuflar-eu garkawv boftaq, dzeurlaf-euq garkawv boftaq, nymq-mr pyeufluf-eu garkawv boftaq, aqkar pyeuflar luf-eu garkawv boftaq-euq garkawv pyeuf-a. Pardmq pyeuf-a. Nar teumirnae aqdui jan-awq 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 laer heulof mq nar paq-aer ma nga jeq. Jan-awq. Dzeurlaf jan bae tiqdawq ngaeq nga. Kalizaq pyeufluf-eu teu, Kalizaq geufluf-eu teu, aqgeu jeq par cawv-a laer lawr. Mirtsaq-euq siq-anr jawr ngae, tiqjeq-anr maqjan-eu ngeur nar, tiqjeq-anr baenae janluf-eu mae. Teumirnae ngar nawq-anr baenae paqmar dir aernaeq nya. Yeqsur Kali-anr jan. Aqjeq mirnae nga nar, aqdui paq, aqdui ha tiqjeqpaq-anr bae ลงทุน ni, aqdui ha tiqjeqpaq-anr baenae, aqkaq dawq ngaeq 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 nya, aqkaq dawq jir aqjeq pyeuf jir shawq maqsiq mya nga jir-eu ลงทุนกับพระเจ้า ไม่มีขาดทุน มีแต่ได้กับได้ แล้วก็ได้ ได้ ได้ laer nga taq-eu dawq nae ya aer-eu nar, haeq ngar bae cawba naeqlaf sher-aer lawr. Miqyaer-euq lafkhoer baenae arpoeq bif-eu-aq maqsmq-a. Maqsmq-eu taf za taf-aer za, za taf-aer za maqnar maqjav. Jan-eu jeq jir ngeur mae. Nawr mirtsaq khoertav jawr ngae Kalizaq teu aqjox ghae-a laer aqdui siqnya luf ma. Aerkhawf ni yawqghaq navluf-or, guiqlanq saflar paw tiqgor mae laer lawr. Tov maqngeur-a. Teu hmq-aq nawr hawr nae Miqyaer-anr nae ir nga teu hmq nar, nawq-euq daefzir nawq-euq saflar arnavni bi gor mawf-awr nawr nae Miqyaer nae ba ir nga. Nar teumirnae nawr sharnoeq-awq sher. Kalizaq pyeuf-eu tiqjeq suqsaq-eu jeq maqjav. Or, heulof ya janr nga jer. Heujeq ya janr nga jer. Heujeq guiqlar gar ya guv nga jer maqjav maqjav. Heulof pyeuflar ngeur nar, heulof ya damq maqjav. Maqjav-eu taf jav. Guiqlanq par sar nya nga siq Miqyaer-anr bae. Nar, tiqnan arsaq saqlar ngae, tiqnan arsaq saqlar ngae, aqduimaf nae nymq janrluf heu paqma dir maqpyeuf nga-iq laer nar khawf nae aqjeq par cawv ir nga nae tiqjeq maqcawv ir nga-aer. Aerkhawf ni paqma dir pyeuf ngeur nar lawr. Za taf-aer za, za taf-aer mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq jeq ya. Aqmae, jan-awq, yaerbof-aq aqdir aqmar pyeuf-eu dawq pyeuf mae. Jan-awq, Kalizaq geuf-eu taef-aer geuf-eu taqgeuf. Pyeuf-eu jir pyeuflaf. Geuf-eu taef-aer geuf ngeur nar awqsoeq lof dur mae nawq. Yawqjeq yawq-anr jan lof-aer maqbeugar nga lawr. Awrlawr, yanr lof-aer taef tawq taq-eu lof-aer maqbeugar nga-iq. Nar teumirnae yanr taef-aer maqtawq, yanr taef-aer maqtawq. Nar teumirnae Miqyaer nae cawqcawq kar-eu laer kurcawq mawf mya. Irtsaq ma. Smr, arlu-aq, aqdanr tsof-eu aqjuq maqngeur-a. Arlu teu-aq aqdanr tsof-eu aqjuq maqngeur-a. Arlu-aq aqjuq-anr nae beugar-eu mae. Aqjuq-aq arpaf dzaq dzaq-aer khar ir-eu gar joeq joeq-aer can-awr hawngae maqhaw muiq-a. Arlu-aq, zaw zaw-aer can-awr aryaef-euq yawcoer cufdawr-awr nae, yawcoer cufdawr-awr hawngae khawf hawmuiq-eu mae. Arlu-aq, aqjuq maqpar pyeuf khof-ir nya-a. Heulof-aer durni, aqdui-euq daefzir khawf Kali-euq lafkhoer parlar-awr nae, yawoer byovjir-awr nae tsawrhaq yawshuif pyeuflar-eu mae. Aqmeq. Arlu teu garkawv aqduimaf-anr bae aqbar yawduima toeqmaeq naeqlaf nya-awr. Arluv teu-aq, aqjuq haqdanr tsov-eu maqngeur-a. Aerkhawf arluv arluv pyeuflar-eu nga. Dawrnaq-aer beugar gar nae-aq, sheuq-aer ma lawr, aqjuq aernar beu, laer ghae lar paq. Nar arluv aernar, wa, laer lawr, nar tsar le laer nyaef nyaef-aer par te-ir, maqcaev-eu taf nyaef nyaef-aer par te-ir. Nar teumirnae aqjuq teu arluv pyeuflar-euq ngeur nar, aqjuq maqpar pyeuf khof-ir nga. Aqjuq maqpar pyeuf khof-ir nga. Nar teumirnae nawq-eu ngaq-eu daefzir jir ni tsawrshuif pyeuflar-euq ngeur nar, Yeqsur Kali-euq lafkhoer jawrlar shaw-euq ngeur nar, nawq-eu ngaq-eu daefzir tsawrshuif pyeuflar shaw nga. Aqmeq. Hageuf-awq. Or, ngar cawqlof-aer guiqlanq maqsar nya mir-aer, tsawrshawr maqshawr luf nya, tsawrshuif maqshuif luf nya. Taqpar noeq. Nawr ngar yawshawr ghaq hageuf taq beu. Nawr shawr-eu mir maqngeur nga. Ngar shawr-eu mir maqngeur nga. Yeqsur Kali shawr mirnae nawr taqghov laeq. Nawr ur shawrjaev ghae mirnae taqghov laeq. Aerluf mya lawr, Yeqsur Kali lafkhoer jawrlar ngae, Yeqsur Kali bijawr le ngae, Yeqsur Kali aqjeq yawshawr nga, Yeqsur Kali-aq. Nar teumirnae nawq nae hageuf-anr taq-aer-aq yawshawr mirnae, nawr jir yawshawr laer aernya nga, tsawrshawr laer. Teumirnae, ngar shawrjaev ni ghae mirnae, maqngar maqngar maqngar, nawr taqghov banq. Nawr yawshawr ghaq hageuf taq-euq mirnae nawr jir tsawrshawr laer Miqyaer sawr naeqlaf. Aqshoe yaerbof khoertsanr baenae Yeqsur Kali lafkhoer, Yeqsur Kali lafkhoer, Yeqsur Kali lafkhoer laer ghawqmya pov-anr nya khoer, nawr yagaq taef-awq. Teumirnae, nawr ngar tsawrshawr pyeuflar-eu teu-aq, yawshawr ghaq hageuf taq mirnae nawr jir tsawrshawr pyeuf-a. Aqmeq. Miqyaer-euq hawkhaeq-anr nae Kali-euq lafnyir, Miqyaer-euq hawkhaeq-anr nae Kali-euq lafnyir jawr-eu garnae, Kali-euq lafkhoer jawrlar-awr, tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq heu-aq, Yeqsur-anr jan-awr nae hageuf-eu naeq-aer tiqpov taef-aer pyeuflar-euq mae. Aqmeq. Yeqsur Kali-anr bae jan-awr nae hageuf naeq-aer tiqpov taef-aer pyeuflar shawq mae. Tsawrshawr pyeuflar-euq mae. Ghawqshaq lof-aer nawr ngar shawr mirnae, shawr duidui shawrjaev maqngeur. Yawshawr ghaq hageuf mirnae nawr jir yawshawr pyeuflar. Aerkhawf, Kalizaq tiq ghaq heu-anr bae ghovshaw-eu ghawqmyani gar-awr, aerkhawf ni Kalizaq tiq ghaq heu-anr bae ghovshaw-eu ghawqmyanrni ga-awr, heu-anr bae aqdir hageuf-awr daef-eu-aq ghawqmyanrni par ga dzaeq-eu mae. Or, cawvcawv-aer, teumyan myan-anr taqba jawr-awq. Nymrcif Miqyaer nawq-anr bae aernaeq luf mae. Nawr tsawrshawr pyeuflar-euq mae. Ngar tsawrshawr pyeuflar-euq ma. Ngar ardeuv tsawrshawr pyeuflar-euq ma. Aqjeq mirnae, ngar tsawrshawr ghaq hageuf-anr taq mirnae ngar jir tsawrshawr pyeuflar-euq ma. Nawr jir jan-awq. Yaerbof heugar baenae aer lof-aer, tsawrhaq tiq ghaq teu ngar tsawrshawr pyeuflar-euq ma laer ghovshaw-eu, Yeqsur Kali-anr hageuf naeq-aer tsawrshawr pyeuflar-euq ma laer ghovshaw-eu teu aryamq ghawqmyanrni zmq nga jeq. Ngeur nga ngeur, zmq nga zmq, ngar jir zmq mya de. Kalizaq pyeuflar nar, taiq mirkhanq-anr anr taf nar Kalizaq geuflar-euq nga. Aerkhawf ni, yaerdawq jawrle-awr nyiq khof smr khof oeq khof jawrjir-awr nae jawr ngae ya, jawr nae taef ghovshaw lar mya nar maqngeur nya de. Aqjeq jar, yaerbof ya narhaq, yaerdawq ya dzawr, yaerdawq ya gui, Miqyaer nae aryamq mya zmq maqngeur nar-aq, daqsaq laflof yawduima aertaq taef-a. Tsawrhaq tiq ghaq teu-aq, teuhmq-anr baenae ghovshaw-eu yawsaq nga. Nar, teuhmq saq nga laer pardur aqgeu hmq par saq dzaeq nga nar, heu-anr bae aqdir hageuf-awr nae daef-eu ghaq armyan keuvni par gaq-anr maqsiq nga. Ngar tsawrshawr pyeuflar-euq ma de, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq ma, Kalizaq pyeuflar-euq ma, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq ma laer ngar yawduq baw mir-a. Nar-aq, teu hmq yawduq bawlar-euq taef-aer maqlof nga. Pyeuf yawduq bawlar-eu naeq-aer yawdaef daef-eu teu hmq par ga jeq nga siq. Aqnyir deuq noeqlar-awq, kawqmaiq tu-awq. Nymrcif Miqyaer nawq-anr ngaq-anr baenae aernaeq luf mir-a. Tu-awq, laer taef noeq naeq lof-aer, taef noeq naeqlaf mir-a nymrcif. Nar teumirnae, nawr tsawrshawr pyeuflar shawq mae, Miqyaer-euq zaq pyeuflar shawq mae. Aqjeq mirnae, nawr Yeqsur Kali-anr hageuf mirnae, ngar iqbax zaq pyeuf nya laer, khoer nuinanq nuiyu taq ma laer noeq mya ngeur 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 nga lawr. Aerkhawf ni nawr tiqjeq dzaq-anr paq-aer ngeur nar, nuima huiq nga laer nya. Aqjeq mirnae, Yeqsur Kali-anr bae, or, nawr ngaq-anr bae maq lavshawr naeq nya laer aer gar dur nga khoer. Nar teumirnae, nawr nuinanq nuiyu ya nga. Nuinanq nuiyu-anr teu, nawr yawshawr mirnae, nawr ngaq-anr bae bishawr naeqlaf-euq mae laer hageuf kar-eu. Ngar, aqdui-euq daefzir yawoer-aq, kakhof-eu jeq zani yawmuiq jeq yamr-eu mae. Narhaq tsaf le, narhaq tsaf. Miqyaer nuima tsaqni sharnoeq-eu gar yawmuiq jeq mr-eu, yawdoer jeq maqmr-eu gar haw-awr dar-eu mae. Narhaq tsaf siq, narhaq tsaf siq. Aerkhawf, daefzir yawshuif-aq, yawqhar yawqha maqngeur-eu, Yeqsur-anr bae dawqpae taq-eu mae. Aqmeq. Aqyawf aqdui-anr bae hageuf naeqlaf-awr iqbax pyaeqnaeq laf-eu uqtaf, aqyawf-euq cawq bipyeuf naeqlaf-euq mae. Nawr ngar mr-eu shar-euq baqdanae za maqngeur-a kakhof jeq. Nar uqshawq jeq laer mawf geuf nar laer nar, yawmuiq jeq yamr-a. Daefzir yawoer nae yawshuif pyeuflarni gharduq, yawdoer jeq, sheuqaer-a jeq-aer nar, tiqdawq jav nya de gar nawr yawmuiq paq narhaq de. Aerkhawf ni de daefzir yawshuif-aq, yawqhar yawqha maqngeur-eu Yeqsur-anr bae dawqpae taq-awr nae taef-aer za nya-eu mae. Aqmeq. Nawr ngar Yeqsur-anr bae yaghoe-eu nga. Kov, nawr-aq iqbaxzaq maqngeur-a, tsawrshawr mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, aqdui Kalizaq-aq, yawmuiq jeq mr-eu laer laejae-eu iqbaxzaq maqngeur. Iqbax-anr bae deuv ghaq-eu laer laejae-eu tsawrshawr ma. Aqmeq. Ur, ngar tsawrshawr pyeuflar le, yawmuiq jeq mr-a, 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 mr-a. Khoer maqngeur. Ngar tsawrshawr pyeufluf-eu mirnae, iqbax teudeuq-anr bae deuv ghaq-eu laer laejae luf-eu tsawrshawr pyeuf nga. Aqmeq. Noeqtmq kar-eu, janzif kar-eu, smr nymr paf smr yawhuiq de, yawhuiq nar saflar paw muiqlar parlar-eu arlu, aqjuq khoer arlu parlar-euq baoq garkawv taf nae, nar nymr pov nar smr, nawr Kali-euq lafkhoer tsawrhaq yawshuif pyeuflar-awr, tsawrhaq yawshuif pyeuflar-awr, yagui tsaf nga tiq nyiq smr oeq ngaq khof shiq keuvni jav nga lawr gar hmq-a lawr. Nawr Kali-euq lafkhoer tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq aqjeq nga tiq, nawr Miqyaer-euq cawq, Miqyaer-euq zaq hawr-eu Miqyaer-euq jeqbir of-eu tsawrhaq pyeuflar-euq mae. Aqmeq. Hageuf-awq, hageuf-awq. Haeqgar heumyavni nymrcif guitsaf-eu laer ghae-eu heumyav hmq, nawr jan lafkhoer hageuf-awq. Tiqpov par gui par nya siq. Nawr Miqyaer-euq cawq, Miqyaer-euq zaq hawr-eu Miqyaer-euq jeqbir of-eu tsawrhaq pyeuflar-euq mae. Aqmeq. Nyiq, nawr-aq Kali-euq danzar hawr-eu Miqyaer-euq pirma mae. Aqmeq. Kali-euq danzar hawr-eu Miqyaer-euq pirma mae ngae tiqjawr, nawr Miqyaer-euq gharduq daef-eu tsawrhaq mae laer mawf geuf nga. Guiqlanq dawqmaeq nya tsawrhaq guiqlanq dawqmaeq, sarkir kamq nya tsawrhaq sarkir kamq naeq, yawmuiq jeq mrdov naeq nya tsawrhaq yawmuiq jeq mrdov naeq, dawqmuiq ngaeq nya tsawrhaq dawqmuiq ngaeq naeq, guiqlanq sharcaw naeq nya tsawrhaq guiqlanq sharcaw naeq, teu Miqyaer-euq danzar Miqyaer-euq pirma pyeufluf nga. Aqmeq. Nar teumirnae, smr, nawr-aq bimr shawr ghaq-awr nae daefluf-eu uqtaf, iqbax bipyaeq-eu tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq mae. Hageuf-awq. Or, ngar iqbax-aer zaq nya taqpar jawr. Nawr Miqyaer nae bimr shawr ghaq-eu daefluf-eu tsawrhaq pyeuf nga. Khoeruqtaf jeqpar pyeuf nga nar, iqbax bipyaeq-eu tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq mae. Miqyaer nawq-anr baenae hageuf-awr nae, nawr Miqyaer naeq-aer tsaqler dzoerler-eu ghaq-euq mae. Aqmeq. Ngar aqmeq laer aqjeq coer saef le. Aqmeq naeq aernar, ngeur mae. Aqmeq naeq aernar, ngeur ma, hageuf ma laer mawf-eu jeq pyeuf-a. Teumirnae nawr aqmeq laer nya mae de. Miqyaer nawq ngaq-anr bae hageuf ghaq dzeur nga. Hageuf ghaq dzeur-awr nae, Miqyaer naeq-aer tsaqler dzoerler nya-ar nga. Dzeurlaf ngae, Miqyaer nawq ngaq-anr maqhageuf nya nga. Aqjeq mirnae, iqbax mirnae, iqbax yoeq-anr mirnae. Aerkhawf aqjeq-a, Yeqsur Kali-eu lafkhoer jawrlar shaw-euq ngeur nar, Yeqsur Kali-euq baqdanae Miqyaer-anr bae tsaqler dzoerler nya-ar nga. Teumirnae nawr ngar Yeqsur Kali hageuf ghaq dzeur-euq ngeur nar, Miqyaer naeq-aer tsaqler dzoerler nya-eu ma. Aqmeq. Heugar baenae tiqghaq nav Kalizaq maqngeur haw jawr-eu maqsiq arlawr. Kalizaq Miqyaer naeq-aer tsaqler dzoerler nya Yeqsur Kali baqda baqdanae. Kov, nawr Yeqsur naeq-aer shir-awr nae bibaf panq-anr ghofdaef lar-euq mae. Yeqsur naeq-aer shir-awr nae bibaf panq-anr ghofdaef lar-euq mae. Aqjeq laer mawf-eu geuf nga. Iqbax-euq lafkhoer shir-awr nae, awqshoe-aer maqlawr, Yeqsur Kali lafyamq khoertav jawrluf ngae, khoerngae yamq lafkhoer iqbax aqyawf-anr baenae bafdav pidav jir naeq nga. Teumirnae Yeqsur iqbax-euq lafkhoer shirdan nga. Iqbax lafkhoer shirdan-anr nae aqyawf tiqpov par ghofdaef lar nga. Teumirnae nawq-eu ngaq daefzir jir aqyawf-anr bae hageuf ngae nan, iqbax-euq lafkhoer shir-euq laer mawf geuf nga. Iqbax lafkhoer shir-awr nae ghofdaef lar-euq laer aermawf geuf nga. Yawshuif tsawrhaq yawshuif ghofdaef lar-eu. Shir-awr nae lmqbymr bibaf panq-anr Yeqsur Kali lof-aer Miqyaer guiqlanq ya jaceuq-a. Teunavni khoer paqma dir nmr aqdui yajanr paq-aer ghae, aqdui yadaq-eu gar pyeuf nga khoer lafyaq-anr bae bi tafsaef-eu geur-eu nawr ngar pyeuf nga. Iqbax pyeufluf-eu mirnae, iqbax anrluf-eu mirnae, aerkhawf Yeqsur Kali baqda, guiqlanq yawdzanr baqda nawr ngar aqyawf-anr bae hageuf-eu nar, iqbax lafkhoer shir-awr nae Miqyaer-euq lafkhoer ghofdaef lar-eu laer aer-eu aqbar pyeuf-eu mae. Shiq, nawr Miqyaer-euq tsaq-awr dawr-eu jeq za-awr nae tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuflar-euq mae. Tsawrhaq tiq ghaq-iq Yeqsur Kali-anr bae maqhageuf gar ngar tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq ma laer maqaer nya, aqkawq-aq maqjav nga. Aerkhawf nawr ngar aqjeq mir iqnan aernya-anr nga. Yeqsur Kali hageuf mir-aer, ngar Miqyaer naeq-aer tsaqler dzoerler-awr ngar tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuflar-euq ma. Tsawrhaq yaq ha, tsaq-awr yawtsaq yawdawr laer aer-eu ngeur nar, aqjox ghae nae-awq maqgheu tsaqlar coer-a khoer-aq, nawr geufmawf-eu lof-aer geuf, ngar geufmawf-eu lof-aer geuf, heulof bipyeuf mawf-eu lof bipyeuf. Teumirnae tsawrhaq tsaq-awr dawr ma, ngar tsaq dawr ma laer aerpaq-aer tiqjeq-iq maqjav nya. Aerkhawf guiqlanq yawdzanr baqda barnae aqdui Miqyaer-euq maeqshi tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuflar nya ma. Khoer-aq Yeqsur Kali baqda barnae mae. Ngar Kali-euq lafkhoer aqsurghaq le laer aernar-aq, hae, hageuf kar-eu arlawr, smr hmq jav nga, aqbaqtsaq laer jav nga arlawr. Ngar Kali lafkhoer aqsurghaq le laer aernar, nawr nymrcif narhaq geuf-awr nae, nawr aqgeu hmq nya, ngar aqgeu hmq laer geufmawf nya laer tsovtaeq-awr nae daef-awq laer heulof ghaq bifnaeq mawf mir-a. Nawr teu hmq tsovtaeq nya ngeur nar yawjeq majeq, ngar Miqyaer-euq zaqma laer aer lof hmq tsovtaeq nya-eu taef khawf, nawq-eu ngaq-eu daefzir muiqlar parlar gar yamawr taef-a laer ngar jan-eu mir-a. Smr hmq jav nga de arlawr, aqbaqtsaq laer ardanq bae hmq nar ngaq-anr bae hageuf naeqlaf-euq mae laer tiq hmq, nar baq nar ngar-aq yawzif ma laer tiq hmq, nar tsaq nar ngar-aq yawpoeq ma laer aer tiq hmq arlawr. Nar tiq hmq lafkhoer baenae 10 hmq 10 hmq 10 hmq laer anr nga. Nar teumirnae Nawr aqjeq laer geufmawf nya laer nymrcif narhaq-awr bofnya-eu tsawrhaq, ngar Kali lafkhoer aqsur ghaq le laer bofkhof naeqlef nar yawmuiq mir-a arlawr. Aqdui yawqha yawqha tsermr, yawqha yawqha yawduq lavbaw-eu jeq jir pyeuf-eu ma. Nar teumirnae narhaq kar-eu, aqhmq baenae ngaq-anr bae hageuf naeqlaf-euq mae laer aer gar de, nawr aqsur ghaq le laer aer gar, ngar-aq Miqyaer-euq zaqma ardanq bae-eu jeq dovlar mir-a arlawr. Teu hmq khawf cuf taeq nya taef-a. Ngar-aq Miqyaer-euq zaqma. Nyiq, ngar-aq Yeqsur Kali-euq cawq ma. Smr, ngar-aq tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq ma. Oe, ngar-aq Miqyaer-anr bae gawf-awr nae taf-eu tsawrhaq ma. Ngaq, ngar-aq Miqyaer nae zeur tsaev taq-eu tsawrhaq ma. Kof, ngar-aq Kali-euq mawrdo-euq arsaer ma. Shiq, ngar-aq tsawrshawr tiq ghaq ma. Yaef, ngar-aq Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu ghaq-euq ma. Ghoeq, ngar-aq Miqyaer jawrgar urler nyalar-euq ma. Tser, ngar-aq kakhof-eu jeq hawr-eu iqbax pyaeq-eu jeq za-euq ma. Aqmeq. Nawr aqgeu mq hageuf mawf nya. Hageuf-awq. Cuf taeq taq-awq. Nawq daefzir yawduq bawlar taef-a laer ngar jawr mir-a. Nar baq, ngar-aq yawzif ma laer aer gar baenae tser hmq de arlawr. Nawq narhaq geuf nae aqgeu hmq za-aer nya laer bofnya tsawrhaq nar bofkhof naeqlaf nar yawmuiq mya lawr. Tiq, ngar-aq yarkhaq dar-eu jeq-anr nae buq-ir-euq ma. Nyiq, ngar-aq arsaq yawmuiq-aer saqlar mae laer duq ma. Smr, ngar-aq iqbax khar taq-eu jeq-anr nae buq-ir-euq ma. Aermawf geuf nar iqbax taq laf-eu jeq-anr dawqtawvluf nae buq-ir-eu ma. Oe, ngar-aq Miqyaer gar-eu, ngar-aq Miqyaer gaq-eu jeq-anr bae maqghawq-ir nya-a. Ngaq, ngar-aq Miqyaer nae tsaqtsov-eu jeq za-euq ma. Kof, ngar-aq Miqyaer-euq yawmuiq jeq bae-awr nae saqnya-eu gar jan ma. Shiq, ngar-aq Miqyaer mirkhanq-eu zaq pyeuflar-euq ma. Yaef, ngar-aq Miqyaer lafkhoer Kali naeq-aer jawrzaq luf-eu ma. Ghoeq, ngar-aq guvnya-eu nuima za-euq maqngeur. Tser, ngar-aq mawflar ngae Miqyaer-anr bae ghoe nya ma. Aqmeq. Meuqnar-aq, ngar tiq yar mya, nyiq yar ler mya, smr yar ler mya laer khawf aernaeq nya taef-a dae arlawr. Car nar-aq, ngar-aq yawpoeq ma laer aer gar baenae, maqnarhaq dan nar-aq aer le arlawr, aqgeu bae narhaq pov mawf nya laer le. Tiq, ngar-aq mirtsaq-euq saqdeuf hawr-eu yawshaef ma. Nyiq, ngar-aq Kali naeq-aer tsoftsaf taq-euq aqgaf tirni ma. Smr, ngar-aq arsiq siqle ni gharduq bi tserdov taq-euq ma. Oe, ngar-aq Kali-euq gharduq sarkir kamq-eu tsawrhaq ma. Ngaq, ngar-aq Miqyaer-euq uqduq tanqnymr nymrma ma. Kof, ngar-aq Sanqpaq Yeqsur Kali-euq danzar ma. Shiq, ngar-aq Miqyaer-euq gar mrcawq ma. Yaef, ngar-aq Kali naeq-aer mqtav nuirluf-eu ma. Ghoeq, ngar-aq Miqyaer nae bae-euq lafzar ma. Tser, ngar-aq Miqyaer jawrgar uvler nya-eu ma. Aqmeq. Aqdui heudeuq dawqtawvluf hageuf kar-eu. Ngar-aq, ngar-aq laer aer-eu heu hmq bar Luqsiqfeur lof ngaeq-eu dawq pyeuf-eu maqngeur nya te. Ngar-aq, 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 ngar-aq laer aqyawf khoermyav pov aer-eu khoer-aq, aqyawf-euq gharduq aer nga. Aerkhawf, ngar-aq laer nymrcif aerluf khaq, Kali-euq lafkhoer aerluf-eu jeq pyeuf ma. Aqmeq. Teumirnae nawr ngar hageuf kar-eu nymrcif 30 jeq byanni gui mya. Aerkhawf, nawq ngaq daefzir sharnoeq haw-ir sher. Ngar Kalizaq pyeuf-eu teu, Kalizaq geufluf-eu teu, aqjeq laer nya. Gardanr maqtsoeq-eu gar geufluf-eu nya laf. Cawqgeuf mirnae taevlir maqngeur. Tov taq pyeuf. Tov taq pyeuf mawf. Tov lof pyeufluf-eu ngeur nar, pov duq-ir aqjeq mirnae nya laer. Nar teumirnae nymrcif garkawv heukawv yawduir ma-aer yawawq laer yawluiv luiv laer ghovshaw lar paq-aer aernaeq lavtaq-euq kar nya. Nar teumirnae, or, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Nar teumirnae, Yeqsur Kali-euq lafkhoer tiqdawq taef-aer-awq. Yeqsur Kali-euq lafkhoer khar zaluf-eu khar pyeufluf yawqjeq navluf, Miqyaer-euq maeqshi javluf-eu nawq-eu ngaq-euq mawrdo nawq nga daefzir-eu Yeqsur Kali-euq baqdanae taef nga. Teumirnae, nawr ngar yawdaef daef ngae, meuq-eu shawr-eu tsawrhaq nae yabi sheuqghae nga. Kali, Yeqsur Kali hageuf naeq-aer, or, mawrdo yawcur kawf taf laer dzae-ir, yawnav kawf taf laer balar, yawawq kawf taf laer gorlar, maqnga maqnga maqnga, teuhmq aermawf geuf maqnga. Nawq-eu ngaq-eu daefzir lafkhoer nae parlar luf-eu jeq mawrlar nya mae. Khoer-aq, aqgeu ngae mawrnya nga aernar, Yeqsur Kali aqdir aqmar nawq-eu naeq-aer bijawr le ngae, Yeqsur Kali nawq-eu ngaq-eu lafkhoer aqdir aqmar sanqpaq bipyeuf le ngae, garkawv heudeuq yamawr taef-a. Nar, nawq-euq mawrdo taef maqngeur, nawq-euq gardzer jawr-eu tsawrhaq khawfni muiqlar parlar gar yamawr taef-a. Nar teumirnae, aqdui noeqtmq kar-eu, noeqtmq kar-eu, teumirnae duimaf muiq mya de arlawr nymrcif ngar ircuf tiqpov dawq. Ok. Ghaq duidui mya lawr. Miqyaer sheuqghae-eu bosav naeqluf-a, guiqlanq huiqma de arlawr, guiqlanq huiqma. Ok. Mar-iq nymrcif arlawr. Guiqlanq huiqma mar-iq, guiqlanq bi sar caw naeqlaf laer aer-eu nyiq ghaq byanni aerlaf taq lawr-a. Heu aqjeq laer mawf geuf nga. Maerlarka laer mawf khoer aer-eu jeq nga aerkhawf ni nga, maqgui nya nya aerkhawf, maermq ka laer mawf geuf jeq. Paqsaq lawq, maqgui nya nya de tov lof-aer paqsaq taq lof-aer civ dur ler nga laer tov lof gui taef-a. Ngeur mae laer mawf geuf jeq nga yawqjeq ni arlawr. Ok, mar-iq arlawr nymrcif guiqlanq sar caw nyiq ghaq byanni aerlaf taq-eu nga. Arnur laer kur-eu aqbur ya nya-eu yawf maqjawr sar maqdov nga jeq arlawr. Aqjeq aqjox kur-a laer khawf maqaer le taq nga aerkhawf, bur arnur aer taef nar aqyawf, aqyawf nya-eu jeq nga uqduq nar nya jeq aqyawf arlawr. Nar teumirnae aqyawf gharduq laer sar caw naeq ma mar-iq arlawr nymrcif guiqlanq huiqma. Gar tiqkawv lof-aer guiqlanq sar caw nae arsaq saq-ir ma mar-iq arlawr. Ok. Maqsar saq minav-aer bofdav laf-eu deuq jawr nar khawf geufnya taef-a arlawr nar, sarcaf nya taef-a de. Nar guiqlanq shar ma mar-iq. Deuq aqjeq sar caw kar-eu nar, nymq-mr pyeufluf-eu gardzaq garkawv teukhawf sar caw kar-eu arlawr ircuf mirtsaq arlawr. Teumirnae nymq-ar เชียงใหม่ bae saqluf nga lawr. Heukaq-eu kar khawf saqluf เชียงใหม่ aerkhawf saqluf arlawr nar teumirnae sar caw kar-eu sar caw kar-eu tiqjeq maqjanr naeq nya-awq guiqlanq sar caw naeq nya mae arlawr. Pyur maqya bif-a. Ghaq teunav nar maqya sar arlawr. Aryamq jir-euq arciv bif nga lawr nar aerkhawf ni teunav nar maqya bif-a-awr nar teumirnae ghaq aryamq yawr nae guiqlanq sar caw kar-eu laer kur caw mawf mya arlawr. Mar guiqlanq shar ma. Aqda Miqyaer nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma. Nawr-aq muiq gar nae-a. Miqyaer-or, nawr gaq-eu teu arnavni gaqnya-anr nga le. Ngaq ha maqgeur gar keuvni nawr gaqnaeq laf-eu gar nae, Miqyaer-or, nawr ngaq ha-eu gharduq iqbax pyaeqnaeq laf-awr nae, aqmyanluf ngaq ha-eu daefzir muiqlar parlar-eu gar nawr lofluf mir guiqlanq huiqma. Aqda Miqyaer hae ngaq ha guiqlanq huiqma. Ngaq ha tsawrhaq yawshuif pyeuflarni gharduq nawr cawba naeqlaf luf-eu mirnae, nawq-anr bae hageuf ngae nan nae ngaq ha tsawrshawr laer sawr naeqlaf-euq mirnae, khoer-aq ngaq ha shawr mir maqngeur aerkhawf nawr shawr-eu mirnae, ngaq ha tsawrshawr laer nawr sawr naeqlaf-euq mae. Miqyaer guiqlanq huiqma de. Miqyaer hae ngaq ha noeqkeuv mya. Ngaq ha mirtsaq ircuf heu baqda bar nae Miqyaer-or hae-awr pyeuflar luf-eu gardzaq garkawv, pyurshuir myawqganq, mrmyawf mrdzaq khawf dawr-eu nuima jir ni cawv-ir luf-eu gar ngaq ha mawrluf mir-a. Miqyaer-or, nawr ghawqshaq gaqnaeq laf. Ngaq ha garkawv gardzaq garkawv hmq nae dzeur-ir ni gharduq Miqyaer cawba naeqlaf, ardzaeq maqya dzeur ni cawba naeqlaf lawr. Nar, heu garkawv baqda bar nae yatanq puq luf-awr nae nuima cawv-ir, pyurshuir myawqganq cawv-ir, yawqha navluf nawr ghawqshaq gaqnaeq siq. Ghawqshaq gaq-awr nae aqyawf ha nuima ardzaeq-aer maqya cawv ni cawba naeq siq sher Miqyaer-or. Nuisar of-eu saqlom nawr bifnaeq lawr. Aqda Miqyaer hae ngaq ha noeqkeuv mya hae gar jawrluf aqyuif aqnyir, nawr aqnuq aqyawf-euq aqma Miqyaer-or jawrshar maqdov-eu gar nawr aqlaf keuv-awr nae aqgeu deuq-anr narluf, aqgeu deuq-anr baenae shaqluf-eu khawfni, nawq nae muiq-eu shawr-eu shiq nae, muiq-eu shawr-eu yawshawr saflar miqdzaq nae Miqyaer-or nawr lmrboq ni ghae-eu lafkhoer aqyawf nawq lafkhoer nuisar za-awr nae jawrmuiq jawrshar maqdov khoer ardzaeq maqdzeur-aer yawkawr ma-aer Miqyaer nuisar zani yawkawr ma-aer taqler ni Miqyaer nawr cawba naeq siq. Aqbur zaq aqyawf aqma gharduq khanqlanr nae sharcaw naeqlaf laer aqyawf nuijan anr nga nar teumirnae Miqyaer nawr tiqnan sar tiqnan aqyawf gharduq khawfni nuijan ngaeq-aer jeq ngaeq-aer ziflar ni khawf cawba naeq siq lawr de. Hawr nae aqyawf gharduq nawq lafkhoer naeq ma Miqyaer yawf uqduq nar gar Miqyaer nawr cawba naeq siq lawr. Aqgeu jeq nar maqkaq nawr lavsav taq nya mae laer ngaq ha jan mya teumirnae nawq nae oe-euq lavsav lavsav taq-eu jeq laer aermawf-eu Miqyaer pyeuf-eu mae teumirnae nawr lavsav naeqlaf siq lawr de. Aqgeu deuq-anr jawr law hawr khawfni Miqyaer nawr ghawqshaq gaq-awr nae nawq aqlaf keuv-awr nawr ghawqshaq gaq jeq bikeuv lawr. Nar teumirnae haeq gar jawrluf aqyuif aqnyir tiqghaq nar Miqyaer haeq jawrmuiq jawrshar maqdov aqgeu deuq-anr bae narluf maqkaq, uqcif paw ma yufkhav ler-eu maqkaq, Miqyaer haeq nuinoeq maqsar, nuima maqsar, nuiyanq dawf-eu maqaer, dawqtawvluf nawq lafkhoer anaeq ma. Aqyawf ha-eu daefzir nuisar zani saqlom nawr bifnaeq-awr mawrdo maqsar maqsar mawrdo narluf ngeur nar, tiqgar paw narluf ngeur nar khawf, muiq-eu shawr-eu miqdzaq nae muiq-eu shawr-eu shiq nae Miqyaer nawr lavtaq naeq siq lawr de. Teumirnae ngaq ha haeq gar maqyuf kavler ni saqluf-eu deuq khawf nawq lafkhoer naeq ma. Nawq-euq ghawqshaq gaq-eu jeq aqyawf khoertav jav-awr nae nawq lafkhoer ghaqnaq zani nawr cawba naeq siq lawr laer nawq dawqshar ma de. Nymrcif haeq gar jawrluf aqyuif aqnyir aqyawf-euq ha aqyawf-euq daefzir-anr bae nawq-eu guiqlanq yawdzanr bikeuv lawr. Aqyawf ha-eu daefzir Miqyaer nawq-anr bae nae gaq-awr Miqyaer haeq nanrgar ni aqyawf ha yamr doer yasar doer law hawr khawf, nawq-eu dawq-anr bae nae dzardziv dziv-eu gar, nawq-anr bae maef-eu gar ngaq ha yamawr luf mya. Teumirnae aqyawf ghaq aqyawf daefzir nawq lafkhoer naeq ma, nawr guiqlanq parbi naeq siq lawr. Nawq-eu guiqlanq yawdzanr aqyawf-eu daefzir-anr bae byankhar garkawv nawr bifnaeq siq. Aqyawf daefzir tiqnan saer tiqnan nawq lafkhoer zifdan ni ghae larni khawf nawr cawba naeq siq lawr laer nawr dawqshar ma. Teumirnae Miqyaer ngaq ha yawqghaq navluf nawq-eu tsawrmyanr bae ciqhuiq ciqmanr, nawq-eu tsawrmyanr bae ciqgor ma. Miqyaer-or hae, ngaq ha aqyawf ha aqyawf daefzir nawr hawpir naeqlaf-awr, ngaeqghae danteq naeqlaf-awr, ngaeqghae bosav naeqlaf-euq mirnae guiqlanq huiqma. Ngaq ha-eu daefzir arsaq saq ngae keuvni nawq lafkhoer anaeq ma. Miqyaer hae ngaq ha aqyawf ghaq aqyawf-anr bae nae nawr guiqlanq yawdzanr keuv-eu lafkhoer parbi daef naeqlaf. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Ok, ma-ir, arlawr, ghaqler taef-a, arlawr, ghaqler taef-a. Ghoeqmawr nyiq tser byanlar nga, arlawr, nar aerkhawf, teumya ghaq jawr nga siq nar teumya guiqlanq huiqma de, arlawr, yawqha navluf ghaq doer doer mae. Iqnan jarngae ir-eu tsawrhaq jawr taef, arlawr, iqnan gar yaerdawq khawqnymr bae navcar tsof-a iqnan tov nga laer-a. Nar navcar tsof-awr nae, tsof ngae yaq-anr deur deur-aer tsof laer yaer ngae jir toeqnavni yaer mae nawq lawr nar teumirnae, aqjox-aer lawr hawrkhawf Miqyaer-anr bae nae dawqpae taq-awr Miqyaer-anr bae jan-eu lafkhoer aqmyanluf guiqlanq shar-awq laer heulof-aer ghaq bif-awr nae arsaq saq ma mar-aer lawr yawqha navluf Miqyaer bosav de, arlawr, uqcif yawmuiq de, guiqlanq shardawq dawqcar narhaq-awr nae ghawq-ir ma, arlawr. Ok. Aqmeq, aqmeq, aqmeq jeq lawr yawqha navluf-anr bae guiqlanq huiqma mar-aer lawr uqcif yawmuiq de Miqyaer bosav luf.